Naschiu su degheoto 'e Sant'Andria in su millenovighentosbintisette in via Cairoli, Imis una familia numerosa, so su 'e noe 'izos zeo, ma imis undixi peri. M'an mandadu a iscola intas a sa quinta elementare, bessiu dae inie so andadu in campagna chin babbu, aiamus pagas berbeghes, pagas propriu, e Fatu un'ortigheddu e cumentzà a fagher una 'inza, pitzocca, babbu chi 'it betzu mi 'inchiat barantanov'annos a mimmi, e cumentzau amus gasi, a a doighi o treigh'annos, non son sos doighi o treigh'annos d'oe, ca su 'e tando 'it unu pipiu, propriu, depiat andare o a pee o chin su poleddu, po che 'atire linna, si non b'at àteru, in ierru si 'atuat linna, e in istade podiat esser cosa 'e s'ortu e de cosa 'asi. Cantu apo creschiu apo cumentzadu a mi dimandare poite no aiamus terra de nos fagher una 'inza e bidio terras trasformabiles chi b'at apiu essiu una 'inza aberu, como son como la son faghende, ma nois non nd'aiamus, sos chi l'aian non faghian, non travallana, sa terra non la travallana, sos chi cheriamus diventare, eo chin cumpanzeddos, contadinos, no aiamus terra e meda narat chi su contadinu, no, tue che a su bracciante, che a mimmi etotu, ca ses unu contadinu ca as traballau sa terra anzena, quindi contadinu non ses. Pianu pianu achende·nos custas dimandas e bidende chin esempios de de meres chi su terrinu lu possedian Dae s'època de cando si fin aprofitados, legge sulle chiudende, milliotighentosbinti, ma deretu no an aprofitadu inoghende, intas chi no est rutu su feudalesimu in su milletreghentos in su milleotighentostrintoto trintanove, sos ch'an aprofitadu si che pigare sa terra in sos preides, non sas familias de sos preides comente erroneamente si narat, ma issos propriu che lumene sambenadu si sono impossessados de sos feudos chi bi 'ini e no an rispettadu mancu sa leze Custa legge sulle chiudende de su milleotighentosbinti, no no mancu custa ant rispetadu, ca custa poniat s'obbrigu a la cunzare a muru sa terra, no l'ant cunzada, tantu sa leze babbos nostros no no la connoschiant, totu su prus cando intendiant su preide allegande timiant s'inferru, chi non bi nd'at arma terribile che i cussu E quindi intas si 'ini ribelles si podian ribellare chin su cumpanzu 'e pasculu, ma non chin su preide, e sos preides sono abarrados meres intas a tando. A comente semus andados creschende unu pagheddu nos semus ocupados de politica, meda modestamente, ma E in sas setziones de sos partidos prus importantes est naschida s'idea de ocupare terra peri. Sa metade est propiedade privada, sa metade est cumonale. De custos undighimiza ètaros cumonales, semiza son aràbiles, su restu son montagnas, ca Confinamus chin nobe 'iddas nois, dae Baunei a Orthullè a Orgòsolo a Ulìana a Nùoro po treghentosetantachimbe metros, poi Orune, Lula, Garteddi e Orosei. A custa banda no amus mandadu, ma inoghende confinamus chin Baunei, Urzulei, Orgòsolo e Ulìana, Ulìana trinta chilòmetros dae sa montagna 'e Duenanìcoro intas a Isale. Custos terrinos chi mi narande, poi l'amus pediu, carchi 'orta nos l'an negau, poi in ùrtimu amus aprofitau cando b'aiat un'amministratzione cumonale. unu pagu diversa, tantu po sa cronaca bi ipo intarieu, cussigieri comunale, non nd'aiamus peus a s'epoca e per fortza bisonzat de candidare sos analfabetas. E amus otentu, amus pediu custu terrinu de Iscialle e nos l'an cussinnau a fine de su sessantanoe po su setanta. In su setantatres amus fatu su primu impiantu de sa 'inza, solu barantaghimbe ettaros, nos nd'an dau chentuvintitres in Iscialle e amus azuntu poi s'annu ifatu nd'amus prantau a su doppiu prus de ottant'ettaros e su 'isione de mi 'aco una 'inza Cando ipi zovaneddu no est istau possibile ca sa terra non nde 'endian ca b'aiat un'abitudine in bidda 'e campare ne chin pagos ettaros chi daian in affittu campana male ma campana e non trasforman sa terra, zente chi l'aiat chentuchimbant'annos e no at mai realizau unu puttu mancari non b'aret abba, nen fattu una domo. E subra cussu fit gosi peri cust'Iscialle chi nos an dau. In duos o tres annos amus fatu una 'inza manna, chentuintitres ettaros. E quindi No amus prus pessadu a nos fagher una 'inza pro contu nostru, oramai ch'emus mannos, ca eo barant'annos fatos e nos semus acuntentados de custu e bene amus fatu, amus realizadu una 'inza manna chi 'achiat set'otomiza 'e cuintales d'àghina, chi tando trint'annos faghet fin medas, oe paren pagu, ma tando fin meda, set'otomiza 'e cuintales d'àghina. Semus andados bene, nonostante sian cosas noas pro locos nostros, ca non semus in Emilia, tzertu Durgali no est comente àteras biddas, eh, ca inoghe si podiat briare, però su cras si torrada e si 'achiat binza. In aterue sas cooperativas si si briada non si realizat prus nudda, no ma nois amus custu in mesu sos ateros difetos, custu pregiu su durgalesu l'aiat dae meda. Fat'amus custa 'inza, cando mi soe pensionau o m'an pensionau mi nche so andau un'annu dopo E e pianu pianu sun subentraos sos noos, sos zovanos, non nos an dau mancu unu francu ca non nos nde depian dare, sos chi fin amministrande, nois andande no, e no an pagau francu a chie est intrau, intrada agatau sa 'inza asi comente ca amus istabiliu e gasi est. Mi nche so torrau In su mentras aiamus duas binzigheddas nostras chi manteniat custu frade miu minore ca e no apo tzelau de so pensionau int'annos che pigo sa pensione ma in pensione non so andau. Ipi narande Intro 'e tempus deo puru ipo in mureri andao a fagher muru, ma prus e prus andao a totu sas biddas innestande, ca eo dae pitzocu mi ipo innamoradu de de sa 'idda e de s'innastunzu e amus cumentzadu a si non b'andat bidda apresu chi non so andadu. E torradu mi nche soe a custos duos origheddos de 'inza e e un'ortu ch'amus Ma mi che so torradu cuntentu ca amus dassadu custa 'inza, no est ca cando nos che semus andados nois ca s'at irfassadu carchi cosa, no, sun subentrados sos pitzinnos ca an isprantadu custa 'inza 'etza e prantà chin mezos ca chin una dissete fiat pariat ca 'achiamus chissai ite nois, como cussos mezos non contan nudda, benit prantà 'ene e e sa 'idda s'est isvilupà e son sighinde 'ene, an mezoradu sa calidade e sa cantidade puru custos pitzinnos. E deo, ripeto, Sas fortzas como andan sempre pedinde, pro fortuna peri abarrande sanu, ma cando si ch'at ottantun'annu est inutile de l'insistere, de li pizzicare un'aula, destinau per a ghettare sa carta 'e identidade a su 'ocu, ma no li faghet nudda e gosi semus. Sa 'inza 'enit prantada pro solitu dae 'ennarzu int'a maju, est su periodu 'e la prantare. Si prantat una barbatella chi si narat chi at un'annu jai custa ca est una talea comente prantais sos frores, chi arraighinat, si pigat e si prantat chin sas raighinas in sa 'inza cando at un'annu Si s'innestat a gemma, ma nois non nd'innestamus a gemma, nois semus in s'alla e non b'andat. Si nono, un'annu dopo ch'est prantà, s'innestat a ispaccu, si che truncat in s'urtimu nudu, s'internodo chi giughet battor o chimbe nudos, si che truncat, s'ispaccat, chin unu innestinu chi trunchet, chin cussu propriu si preparat sa pua, sa marza chi si narat in italianu, narais bois. S'infilat, si prendet chin raffia vegetale 'e su Madagascar, ca sa sa 'e plastica che la truncat prima ma no andat, si coprit e in maju, o a primos de maju o a fine 'e maju, bessit s'innestu e su 'e sa 'idda ch'est fatu. Miscera meda sacrificà, si b'aiat apiu telecamera cando fimis andende a iscola guai ca como si che nd'aiat zirau pitzinnu Non bi nd'at apiu pitzinnu chi fit istau comente ndi dendo calicunu narende ca fit fascista, no, non fit istau possibile. Fimis, deo e issa amus fatu linna a pala, o su poleddu o a pala, si non bi fit su carru, o puru Sos caminos fin prenos de de mannalittas, cada unu ch'aiat sa mannalitta sua, ca s'importante 'it a b'essere nessi su latte, si no si che moriat, non fit chistione. Sos terrinos fin carissimos, dei canoni esosi proprio, gasi fit su proprietariu, ma inta su comunu at imbitzau tando e ghettada pressios istrambos. Quindi a chie no aiat terra chi la depiat picare po la semenare sa cosa e su durgalesu lu faghiat custu. Su pitzinnu non ch'abarrat in iscola, ch'abarrat a quinta elementare fit unu sacrifitziu enorme po sa familia. Deo no isco comente che so abarrau eh, propriu puntillos chi tando non si su pitzinnu chi lu lassaian andare a iscola non non si lamentat mancu ca giughiat sas iscarpas sa cascia, ca si nono torraticche. Ecco comente 'it sa vida, si no si depian allocare, eo, frades mios, sos mannos, sono andados innantis si sono allocados in Durgale e poi sono andados a Nuoro a s'allocare. Ca Nuoro, cando so narende eo, 26 trinta, tando est diventada provincia, b'at intradu 'inare ca depian, aiat sa prefettura, aiat su tribunale, aiat totu custas cosas chi, però depian azungher atera cosa, ca est diventada provincia e quindi b'at traballu E e si ch'andat inie su intas su pastore podiat bender su latte a unu pressiu diversu de su chi lu 'endiat in Durgali e podiat ponner su teracu. Si b'in sas familias chi sos lumenes sono notissimos e si prenana de teracos de Durgali, d'Uliana, d'Orgosolo, de Mamujada, de Baronia de Orune. Ca in custas biddas, ripeto, b'it su 'amene, si s'annada 'idet cantu irballabo su laore, guai! Ca s'annu infatu si si che nd'est andada, pessae ca tra su 'intises e su trintases bi nd'at andau unas chentu pitzinnas a s'allocare a Roma, ca inoghe in urtimu non la non las pagana eh, che las guvernana, che lis dana a mandigare e gasi. A Nuoro non si nde lumenat s'andonzu a s'allocare a Nuoro, eo tres frades totas tres inie che 'in allocados. Custa 'it sa vida 'e Durgali, cussa vida chi b'at carchi istudente 'etzu chi torrat, tzertu chi nois si nde 'irgonzat a allegare ca paris chi nos misuramus perdet corfos issu, si no si l'ammentat deretu, e a babbu tou non l'as in mente cussu, est beru e la beru est, tando est gasi Est inutile a narrer non b'aiat dinare, est beru non b'aiat, ma però sa zente, b'aiat un'amore, ma cale amore, dae ite bidides ca inue b'at miseria amore non bi nd'at, s'amore benit a intro 'e sa familia cussu, ca non si podet fuire e naschit peri ispontaneu, a unu pipiu si non si li podet dare unu bistoccu chi pedit benit acaretzadu Ma non cuss'amore chi cheren narrer cussu, est difficile a pessare peri, comente ti ses antzis t'istande atentu ca nonostante chi t'it amigu ti che podiat furare un'anzone ch'aias o unu crabittu. Ca sa vida est pessima, s'esseret a chircare datos, numeros, guai a issos. E totu at'aparatu faghian ca narana ca t'aparatan como, pessae su casagiau iscolasticu nostru est istadu realizadu in unu progetu de su doighi o su treighi peri prima, però est istadu realizadu in tempus de fascismu, tra su 'intiduos e su 'intinoe, in unos set'annos. No est ca non los an fatos, no est ca at imbrollau Su chi l'at pigadu, su chi ch'at bintu s'apaltu, no, non zughiat su riscaldamentu, mancu sa paraula esistiat, e ne unu gabinetu. Bessiamus sos pitzinnos a fora e i sos mastros, sas mastras, b'aiat unu gabineto de su bidello, ca b'at unu solu bidello in bidda, in totu sa 'idda, chin sa familia, e i sas mastras s'arranzana las colliat custa bona 'emina, s'arranzana, ma nois sos mastros 'essiamus a sas tancas pro 'idere sas fotografias de sos pitzinnos de iscola, totu iscurtos, oto in deghe E puru nois amus una, io non l'apo apia mastra, ma una 'orta sostituinde su nepode fimus totu iscurtos, tutto questo benessere lo dovete al vostro duce, e fit beru. Issa che l'it ismentigadu chi aimus iscurtu, si puru nos giughiat in dae innanti. Ecco custa est Durgali. Matriarcale, si cuddu 'atuat baranta cartos de trigu, issa, sa mamma chi ischiat, mancari esseret unu prepotente, una pessone, issu chi sa, non cumandat prus nudda, est bene chi esseret gasi, ca dissinnat issa a coghere unu cartu 'e trigu 'e mancu e a che li comporare sas iscarpeddas a sa 'iza, ca si nono non podiat bessire a travicu, ca sas cumpanzeddas fit perigulosu chi lassaren zai, ecco. Quindi b'est su sa vida est matriarcale e bene chi esseret gasi, bene 'atu ca est gasi. S'omine, bos naro in ite podiat cumandare, unu massaju podiat esser, ma non fin totu, chi si 'endiat su ju, su 'inare lu manteniat issu, ca si nono cuddu cumentzat a che pigat binti francos, che pigat chimbanta francos, che nde pigat chentu, su ju nou non lu podiat leare prus cuddu Ecco, quindi, ecco, su 'inari 'e su ju ja podet esser chi lu mantenet, ma s'atteru no. Sa vida 'it, ripeto, fata 'asi, pesso chi s'assimizzaret in sas atteras biddas, ma forsis est un'illusione mia, b'aiat unu Unu rispettu aian sa gana a abarrare paris per forza. In aterue forsis non timian 'asi. Inoghe nde bei custu, sigomente sa durgalesa a messare non beniat a picae, no ischiat ghitì su messonzu eh, ne a marrare trigu ne nudda, a diferessia de 'iddas chi chin d'un'economia uguale 'olian S'economia 'it uguale cussa, beh, eo los apo connotos, eo fio messande, pomine, e apo connotu sas ulianesas messande po las pagare su 'e Nuoro, s'ulianesa, ma peri s'orgolesa nd'at, ma non cantu sa Ulia, sa Mamujadina, sa nuoresa povera, ma issa c'aiat già buscau prus prus traballeddu, prus e quindi già fuiat dae cussu, ma si nono 'it cussu su modu 'e bivere. Ecco comente tessiat prus d'attere, ca como in televisione intendo narrer su tessinzu 'e Mogoro, su tessunzu 'e Sarule, su tessinzu 'it inoghe nde ca no andana fa, l'ana 'attu peri in 'ero, non so negande, non so però sa durgalesa 'it prus, ca 'achiat cussu, su telarzu bi 'it in donnia domo povera bi 'it su telarzu Prima 'e totu ca aiat bisonzu de popiuncos e chentu cosas, ma peri golfos cando semus creschios, ma poi peri su 'istire 'e su durgalesu 'it canteddu menzus de tzertas biddas. Como cando andan a s'isfilada paren totu uguales, antis giughen sa fraga in sas biddas chi no ischian ca esistiat. Peri eh. Ecco poite sa Durgalesa no aiat collinzu ulia ca no aiat ulia Durgali eh. Durgali at ottant'annos s'ulia in bidda, novanta. Prima 'e tando olivare nd'amus connotu calicunu de carchi preide e bastat, o in carchi coilarja chi b'andaiat set'otto. Durgali no aiat olivares, aiat ozastros, tando at cumintzadu a innestare versu su trinta, anni trenta, cuaranta. E subra cussu naro non fit mancu un'acollidore 'e ulia, fit una innennadora, sa durgalesa, cussas cosas ja las faghiat Ma tzertos traballos chi 'aiat s'olianesa, ca Oliana fit ricca de olivares cando Durgali non nd'aiat, ecco cussos traballos bi 'ini e inoghe non bi non bi podian essere ca non bi nd'aiat ulia 'e collire. Si. Su mare chi so azunghende chi comente chi non l'aremus, non serviat pro timere ebbia, pro timere 'enian sos corsaros, intra su intra su milliottighentos e otto sun arribbados, ecco, e l'aiamus pro lu timere, poi sos piscadores chi bi 'ini in Durgali 'ini de riu, de su riu e totu, a mare cando che lu 'idian si negana ca non fin mancu piscadores Non non bi nde colat de pasu. Sos primos piscadores nostros sono ponzesos. L'isola di Roma li naran in cue, chi nois li naramus Ponza. E Durgali s'est semper difesu discretamente ca aiat terrinu meda montes peri malos, ma aiat terrinu arabile, comente a Isalle, chi no est in provincia no, non b'andaiat in totu s'isula, cussu tanti 'e terrinu arabile cumonale no l'aiat nessunu. E forsis No at papau pane 'e lande comente sos d'Orthullè, at papau pane 'e orzu prus, ma si che difendiat, mi pesso, non meda no, chin carchi diferèssia dae carchi atera 'idda. Millenovighentos-chimbanta, cantande tres poetas sos massimos de tando, Remundu Piras, Barore Tucone e un'atteru chi mi ch'ismenticat su lumene ca su valore est pagu, quindi si no l'apo in mente. Fit aperta dae un'annu, dae su barantanove, ca custu est su chimbanta, battordighi, bindighi e seichi austu ch'aian cantadu. An apertu sa sa ruta 'e sos boes marinos e quindi. Durgali custos poetas su cras manzanu los pinnigan in corriera, los zughen e invece su motoscafo no at funtzionau e a sa ruta 'e sos boes marinos non che sun potios lomper. So pigande custas duas otadas ca ca m'andat prus bene, naro. Su segundu sero quindi cantande cuddos duos s'atacan a Barore a Remundu Piras ca sa segunda die narat non benzo, m'abarro in Durgali, narat apo amigos e non benzo. Barore Tucone cantat un'otada chi no non nde lis essit donni otu dies, po narrer, s'estar bene asi. Apuntamentu 'e non perder nesciunu po ammirare sas villas de su conte. Ancora in notte, però tott'in d'unu bessit su sole e nos basat in fronte. E bistu apo in sas undas a Nettunu chin su tridente intrande intro su monte. Intro su monte poi 'it un'incantu bider s'architetonicu impiantu. Rispondet Remundu Piras, Si cosas gasi ti faghen ispantu s'idet chi no as bidu petzi cussu. Gonone est bella ma non b'est su tantu, ispiaggia non b'at e non bi at lussu. Eo apo 'idu su Crellinu russu in mesu sa Moscova pro incantu, duncas mi 'aghet pagu meravilla pro abbaidare de tica sa villa. E si podet continuare ma. Bos nde naro una de Remundu Piras, est mortu su setantotto, su setantasette 'it za malaidu, m'ait invitau a Sedilo a cantare pro Santu Antine, l'an buscau pro cumpanzu unu poetastru, custu pitzinnu pro si 'achere, pro atirare s'aplausu, Bantada custu Costantinu, custu santu Costantinu chi santu non fit, po sos miraculos chi 'achiat, ca si che ruian e non si nde moriat e totu. Issu Piras, Remundu Piras narat, narat, no, non nde podiat mancu 'achere miraculos ca non fit santu. E lu fruschian a issu, issu che 'it abbassau 'e 'oche. E tando Monsignor Fraghia, Pimenta ca si narat su Monsignore, benniu da Oristano, l'at mandau unu marissallu 'e carabineris a l'allegare, ca ischiat ca 'it amigu 'e Piras, a non sighire a allegare 'asi, ca Sedilo 'it meda atacau a custu santu e no isco ite. S'cachirrat su marissallu, imbetzes de li rispondere a cuddu, si zirat a su populu issu. Sedilo at fatu a santu a Costantinu. Santu goi no 'asi a issu solu. A santu poder fagher a Cristolu comente poder fagher a Pipinu. Arzana poder fagher a Istochinu e Florinas fagher a Zuanni Tolu. Si poi non bastaren custos santos sos Orgosolo los faghet totu cantos.